Turitg. Hey ciao zusammen, io sun pronta per Minisguard e sper che vus oters er. En sesez lev'ins scriver istorgia questa mesemda. Siva d'ina posa dad otg onns lev'ins termetter dus astronauts davent l'America enfin se agl orbit en ina racheta. En sesez na vota nov. Angal chi quest'eda fiss la racheta betg stada di stadi, mabain per l'emprem'eda d'ina firma privata, SpaceX. Uschè che ogl anc mai do. A cheu spetga ella sin il start cun dus cristians, la racheta Falcon 9. La firma SpaceX ha construiu ella e survigilescha il sgol. Ils dus astronauts americans ein quasi ils passagiers sco en in taxi. Sisum la racheta ei la capsla Dragon montada e quella fan els il viadi tochen la staziun ISS ed anavos. Ina capsla fetg moderna. Alla mesjamna eran els schon pinai per sgular, mo l'aura era buc buna avonda, aschia ch'ei ei stau nuot cul mument historic. Oz sonda duess l'ora però puspè constar, uschè che la Falcon 9 sa puspè empruar da partir. Spezial veda la Falcon 9 è che las rachetas da las varts turnan puspè enavos. Gliez era però pir gartegia per l'emprema eda avant quatter onns. Da lez temp ina nundetga sensaziun che er nox è uns rapportò. Però mies atgnas regurdientschas da quel super grond mument èn betg uschè bunas. So, ed ussa ei puspei da temp da sgular agl univers. Da neir là cun ina racheta è dir eminent in pitschen problem, cumpareglià cun ir engiu cun ella entira ed entratscha. Ma precis quai less la firma SpaceX midar. Lur finamira è da sviluppar ina racheta chi sa sgular agl univers e puspè turnar enavos sin terra sana e frischa. Uschè sco quella co davos me. Super! Che ha già funzionà stupend! Applaus a plascher el center dalla NASA, leu ch'el viadi dalla racheta vegn controllaus. Cuort avon ei per l'emprema ga ina racheta setschentada tut persula sin in bastiment anamiez la mar. Clar ch'els han dumignau quei, gliez fa plascher. Mo vinavon cuosta mintga racheta 60 milliuns. A damogn ins da setschentar cun ellas a quasi mo pli lavar, a tancar, a puspei sgular, gie, lu spagn ins ina detga massa. Ina firma privata chi gioia taxi per astronauts è schon anche in grond pass en l'istorgia spaziala. Ma sch'ins guarda enavos il svilup dils davos 60 onns è quai schon anche impressionant. Entschiet ha tut cun in pign satellit de 60 centimeters, il Sputnik. Als 4 d'october 1957 alla UdSSR, aschia aveva la Russia num da gliez temps sittau al pign satellit si entuorn al mund, danunder che l'ha termess tuns. Avon 63 onns ina sensaziun. Els proxims onns ein lu plirs satellits sgular entuorn al mund a direcziun China. Il proxim grond mument ei denton stau quater onns suenter il Sputnik. 1961 sgola per l'emprema ga in carstgaun agl orbit. Il cosmonaut Juri Gagarin. En avonta minutas eis el sgulaus in'entira ga entuorn al mund e suenter turnaus anavos en ina capsla. Quater onns pli tard, 1961, ei igl emprem satellit schon tiel planet Mars a tarmetter empremas fotografias dal planet tgietschen. Il medem onn banduna per l'emprema ga in carstgaun la nav spaziala per sgular egl orbit. Puspei quater onns pli tard, lu forsa al pli enconuschent mument dalla historia astronautica. Ils 20 de fenadur 1969, pei avon tschuncontin onns, ei per l'emprema ga in carstgaun setschentaus ed ius a pei silla glina. Els proxims treis onns ein adina puspei carstgauns stai silla glina, suenter buc pli. Peia dapli 48 onns ein negin pli staus silla glina. Dapi 1971 ein ils carstgauns buc mo sgulai egl orbit, mobein er stai leu. Lu ei l'emprema staziun spaziala vegnida prida en funcziun. E dapi varga 20 onns sgola la staziun ISS rodund 400 kilometers sul mund. Ed ella crescha. Momentan eis ella varga 100 meters liunga e 50 meters lada. Peia bunamain aschi gronda sc'in plaz da ballapei. Els pli lungs viadis fan denton els satellits. Gia 1973 han els sgulai spel Saturn, spel Jupiter e spel Mercur ora. La Voyager 1 sgola dapi varga 40 onns e lavura adina. Schon avon diesch onns ha ella bandunau nies sistem solar e sgola pli e pli lunsch viado. Anavos ei onn 1997, lu ha in niev temps entschiet, il temps dils roboters. Tgei lu ei per l'emprema ga in roboter setschentaus sin il Mars. E dapi lu ein plirs roboters setschentai sil Mars, sin ina glina dal Saturn e schizun sin comets che sgolan entuorn. E sem precis uschè in comet ho avant seis ons do ina fascinonta placeda, an ina distanza ch'ins so strusch da metter avant. Per sa far miglier en'ideia quant lunsch chi ch'el è, dan si emprema neda in chit sin la linea. La linea ei varga 380 milli kilometers naven da nus. Quella medema distanza sco sch'ins mass nov gadas entuorn il mund. E sch'ins mass quella distanza cun auto, aschi spert sco quei ch'ins va sill'autostrada, senza tener eri gi e notg, lu duvrass ins bunamein in miez onn per quei viadi. Danar betg, ir cun auto in mez onn è gia schon nundetg lunsch davent. Ma cumpareglier cun la distanza che n'è da contangeda avant seis onns, per l'emprema eda, è una piccolezza. Ils 15 de november ei numnadamain gartegia da sa placer sin comet Tschuri. Danar betg. E quel è propa incredibel lunsch davent dalla terra. Il comet Tschuri ei ina mesa milliarda kilometers naven da nus. Quei ei sco sch'ins mass ver 12.500 gadas entuorn il mund. E cun auto senza pausa fussen 650 onns sin viadi. Aschi che il viadi d'in miez onn silla glina para oz sc'ina pintga spassegiada. E precis quel immens lung viadi dalla terra enfin il comet Tschuri ho la sonda Rosetta fatg. Danar betg. El ho dentant betg duvro 650 ons scu cun auto, mabain angal dis per quel viadi. Enfin in chi era schi lunsch ho el duvro anc l'egna ni l'otra preparaziun, lain da dar in chit sen quel grond mument il 2014. A top. Cun agid d'ina racheta è la sonda Rosetta vegnida citada egl universum avon diesch onns. Duront siu viadi eis ella ida inaga entuorn il mund, lu inaga entuorn il planet Mars ed aunc duas gadas entuorn il mund per survegnir catsch. E duront quei temps durmeva la sonda Rosetta per spargnar energia. La glieud sin tiara ha denton buc emblidau ella. Cui mava il Gianè da far gnina anavon ella, ha la glieud fatg canera. Wake up Rosetta, vevi num. Leva! Rosetta! Rosetta, wake up! Oh, wake up, Rosetta! Ed i ha gidau. La Rosetta è vegnida ord sia sien ed ella è gnida al cuors del comet Tschuri. A mesjamna eis el lu stau aschi lunsch. La Rosetta purtava cun ella ina sort chista che fa tests sil comet, pia in pign labor. A lez ei setschentaus sil comet Tschuri. Pitschens incaps ho il do, ma sa placer sei Tschuri, gliez è bain gartegia. Ma perche fains insomma toc quai? Comets ein nuot auter che ballas da glatsch, puorla e gas. Els ein veglianders e aunc pli vegls ch'ils planets. Ed en els ein massa informaziuns ch'ins enconuscha aunc buc. Tschuri savess dar nus risposta co che ha dau veta tier nus. Il minilabor ha luvrau mordio, ha fatg tests ed ha termess ils resultats giu sin tiara. Perquei ha el duvrau aschi bia energia ch'el dierma dapi oz, tochen ch'el survegn els proxims meins puspei avunda energia dal sulegl. La sonda Rosetta ho ils davos ons termess uschè bleras informaziuns davart il comet Tschuri ch'ins è anc oz vidlonder d'analisar tot quellas datas. Enzatge è però già ussa cler, il comet Tschuri consista in quart or da glatsch ed il rest è polvra. E chi so, forsa ins a saver anc bler dapre ils proxims ons davart quest comet Tschuri grazia alla sonda Rosetta. Tant per oz, as giavüsch anche üna bella saira, faschè gartegier e ciao zusammen.